Assalamualaikum. Wah, Bang, lagi ngapain, Bang? Ya, saya lagi kerja. Oh. Bang, woi, lagi sibuk kagak ya? Sibuk lu kerja, lu kerja. Iya sih emang. Kagak, Bang. Ini Bang, bisa bikin penyangga gak ya kayak? Penyangga? Iya, dikit lagi kan lebaran haji gitu, Bang. Ah. Abang kira-kira bisa kagak ya bikin penyangga gitu? Penyangga apa? Penyangga kambing, Bang. Ya udah, ntar gue bikinin baru sempet ya. Iya udah, Bang. Ya. Iya, ya. Saya tungguin, Bang, ya. Oke, siap. Ya. Siap. Ah iya, gue pesen kopi dulu kali ya. Oke bos. Oke, kopi hitam satu. Oke bos. Ngaduk ke kanan 3,5, ke kiri 2,5. Oke. Sip. Iya tuh bocah. Ngomong-ngomong bikin penyangga buat apaan ya penyangga kambing? Kalau tambang udah ada di masjid. Nah, gue tahu nih kayaknya penyangga apaan. Gue bikinin dah. Buset, apa amat ini ya? Kagak becus apa ya kerjainnya? Rokok habis berbatang-batang udah. Kopi tinggal ampas doang. Masih lama mau kelar ini. Sulit juga nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Woi. Udah kelar, Bang? Udah beres, tenang aja lu. Wih, cakep dong. Ya pastilah. Mana, Bang? Saya mau lihat, Bang. Coba ini. Kenapa beginian, Bang? Lah emang apa? Udah makan kambing, Bang. Nah, kalau tambang mah udah ada tuh, udah di masjid. Gua pikir mah lu buat penyangga. Ijib. Ijib. Buset.